Ngelo xesha bendisela futhi. Wayekela ntoni ke? Zifumana etrongweni. Kutsho abantu futhi. Oh bud, budilisha njani ngezwe ke? andine-type. Uthi xa usela uyawajolela abantwana. Andithandi idrama. Uzotshata kodwa December bra. Ndizotshata. Mali ngake njani? Bud, bathi bazondibulala like seriously. Ikuse bafethu intwana yenu bacelanga izogcwala. Namhlanje senza i-podcast bafethu ne-special guest ngu-Anton Taylor bafethu. Oh, bud. Ngeke firstly ngexesha elide ndiyavuya ukubona John. Ndiyakubukela ku TikTok. Usebofolo. Umnandi bofolo. No, ndinomona kuwe but ndikhona. Anton bra kachazele ba ungubani mfethu. Ndingum actor with TV. TV star. No, secret. Develop Tali's Wedding Diary, ndizovela Blackburn's Fast, a new film coming out. Denze izinto Instagram, TikTok, dingu MC, daqala ukwenza stand-up comedy. Braz, mvimjito sanaqala stand-up comedy. So bani dingi comedian. Nanse la bafethu. Yayishaya English, Xhosa, andiyazi kodwa ngeAfrikaans. Ndiyafunda Afrikaans. Ndiyafunda but ndafunda isikole English asifuni ukuthetha Afrikaans but yabo mna ndathatha isiqhebo ukuthetha isiXhosa ndithetha Afrikaans ndithetha alright but dine accent so all Afrikaners but like thetha isingesi yo Afrikaans inzima yo uthetha isiAfrikaans ndazama but but uvela ngenda bathetha Afrikaans ngephaya not yakhulu man ipofolo isiXhosa kusespeed masiba okay so bra wena usifunele ntoni isiXhosa kuba like nakhumbula I think mhlawumbe phanga 2021 bikhona ivideo betrenayo like I think ubuthetha kumtshato kanye kanjalo ubuphi kwelo xesha like biyenzeka phi lo mtshato and isiXhosa usifunele la mtshato kanye so firstly lo mtshato so umhlobo wami like one of my best friends igama lakhe ngoNesi dinomva ndedwa because le video abantu aba millions bayibukela so I'm like sure bra so uNesi uzothetha emshadweni wami in December ndifake I video ku TikTok or 2021 because ndaqala no TikTok actually it was 2022 ndicinga ndahlala eRes university yakhumbula uswitch uba uhlala eRes but ngelo xesha bendisela hard etwa bendithipa kakhulu like but wayekela ntoni ke ndaleqa abafazi dalwa kwakubi ucabana but ndizivakho ndigrot man bendizifumana etrongweni but nyani khona if nibonileyo kutsho abantu futhi bud big kwakubi but ngelo xesha ndavuka late December 2016 ndayeka ukusela 2016 10 years bud 10 years pushile umshito bafethu enkosi so ndayeka then emva koko ubhome bami izinto zihambile but zitshintshile so lento esiXhosa like iyancedisa apha ebomini but honestly like ngesiqhelo if ungumlungu ungena like say evenkeli but xa ubulisa ngesiXhosa so bayabaseleka but so now but it's like dinemhlobo siqhokhola like 30 minutes abathengi bakhalaza because I'm talking at the till and iyanceda nyani like wesapha eKapa yabo kuba abantu abayiqhelanga apha eKapa yabo pha Eastern Cape Espito bayiqhelile webakhe abelo bethe isiXhosa sure apha eKapa yenye into yabo zonke situation yayazi ba ukhona into zokuncedisa qho wena wandixelela kuba incedisa with connections so ke bra like chill like buthanda uphuma buthanda usela budilisha njani ngezwe ke buthi so ndizotshata ndinetsheri uzotshata umjita kunyaka ne kunyaka ngoDecember also with her khange ndafeba
soze ndafeba azange amjolela ntana ewe ndijola kodwa so ngoko si 5 years uthi xa usela uyawajolela abantwana but too much ingxaki ngikhulu but so now I'm talking about days long past just so we can clarify into the most important thing ibalulekile ukudleqa abantwana but like it was but andine type girl andiminde islender but ndithanda not istove maybe istove but abantwana banekhathalo banobubele like that andithanda idrama yabo anakuv way relaxing so ke uziva njani like uzotshata ngoDecember bra but you know what Red because bendiphila like lo bomi for a long time so mna bendidlala bendijola bendifeba bendisela bendilwa xa unomuntu uright xa uvukile I'm like ndavuya ukubona ayikho drama Nah, in fact, because kumbula like when uncinci, I don't mean disrespectful, but I'm getting there. So now, but and umfazi umakoti wam is my same age. So and that's also nice because like you say maturity, but so Tina sizotshata. Sizothenga inja about that life, and then I think sizozama for abantwana so ezimbini no more but that's why andine nabantwana before this because but cha imali but cha and that's why got 2025 got 2026 ndavakashala everywhere ndahamba yonke indawo ndifuna ukubona like the world because xa abantwana bafika bathatha imali now I'm like uyibonile mozamhlabeni uqale noduma what's duma ba famous cloud but enzeka like gelomini a university many years ago dabala in the varsity newspaper dabala comedy so ngelo xesha abantu bafunda amabali bam so got 2010 dabala article ndatuka Stellenbosch University but if ufunda ubhala ku Google YouTube Anton Taylor Stellenbosch uzobona bebe nomsindo Stellenbosch bathi bazondibulala like seriously but then emvokoko ndenze ivideo ndaqala ukwenza iYouTube video ndaqala ivideo ndenze ivideo ndithi ndiyazimela from Stellenbosch and ukuxola Stellenbosch then emvokoko ndenza i-web series igama lakhe ngo-Josie Shaw ndidlala isikoro wase-Joburg sisekapa and we're like ndithetha ne-accent abantu beyithanda kakhulu even namhlanje 11 years afterwards abantu bathi ndathanda i-Josie Shaw emva koko ndizifumana kwi-film series Tully's Wedding Diary Showmax ewe Showmax before ivala Showmax bafeni nibukele got 2017 I was like ndifikile ndingum-actor with TV ngelo xesha ndaphapha I was like then ndava 2 about TV stuff 2 years nothing but unjalo kule industry man got 2021 ndayeka ukusebenza SuperSport ndashiyile so emva koko I was like ndaqhubekanga ndaqala ukwenza i-Instagram ne-TikTok mna ngobe ngiqala ukuphusha ngiqala 2019 yabo then phambi koma 2022 2021 yabo account yami delete bengu-TikTok yabo ngelo xesha mhlawumbe la account biko 90,000 followers yabo delete sure
dibana neNewway ichera yabo hey ndambalisela bakuthe nansi nekwenzekayo TikTok delete account yami but ndivulile xa lo xesha bendisadelete le app kaTikTok kuba hayi qonda ba nyani yathi lewe bajonga download le app yabo phinde ungene xa download le app xa ndivula pha bona ba ikuse yambo 15,000 followers abantu nje ya wathi mangene phana ngena nami bona ba okay khona ithuba lapha yabo ziyakhala lapho ngiyazameka la i-DMs igcwele yakwa mshola mafoni nathola sticker I know but siyazi abantwana abakhathali DMs igcwele ngifuna account ngifuna account igcwele not DMs bo chwep yo but ufumane igold necherry yakho hey yo ya okonjola yeah konipusha since 2019 yabo yo account yami yaphina yahekwa last year but yaphina nayifumana udikhumbula bathathe nje imali le ka TikTok 800 yeah une 200 eKapa man so kuhle lapha eKapa azange wahambe eKapa but so ndazalwa eGauteng eJoburg so wasegoli but so utata wami nendawo eMpumalanga eqhaleni Kruger Park okay sure. So abantu phaya bathetha isitsonga so utata wami uthethe so isitsonga yasiva kanye ndilibele ke lo xa bendincinci ndathetha isitsonga xa sifoduke eKapa akho to uthetha ufike nini apha eKapa 3 years old okay so ngelo xesha sisilala elaleni like like azikho esibedle azikho esikolo so safoduka eKapa emkoko ndafunda esikolo eKapa ndafunda euniversity it wasn't deliberate but for some reason ndahlala ubomi bam eKapa usisi wami wahamba eMelika wahamba eEngland wahamba eJapan but ndingumzansi hayi nami andindawo ngahlala lapha mina yo ngizafava la yo but uzohlala inyama yalapha yaqonda inyama yalapha apha emzansi phofu not apha eKapa eSpeed jo uzohlala eKapa wena ngahlala eKapa imali lapha mos but for mali lapha eKapa xana days zatrika ndibuyele eSpeed abantu xa bendine 25 abahlobo bam bahamba eJoburg because bathi if bathi kukhona nemali phaya boyithosi and irent ayibethi ngehlobo bethi eKapa la but ndicinge so ngo2026 sifuna ukuthenga ekhaya so now sifunda i-property prices nje but if ujonge the same amount of money eGauteng eThekwini but you can buy like yo yabo phayijokwe mhlawumbe ngofumana like imention ngalo mali but apha eKapa uzofumana 2 bedroom flat kuseba fethu inkosini man don't forget to like and subscribe bafethu please diqeda landela thanda subscribe enkosi